Oke, selamat siang. Ini saya akan lihatin mesin penghancurnya yang buat ngancur ini kan. Ini dalamannya kayak gini guys. Ini ikannya. Ikannya keras, sudah berbentuk balok. Ayo kita coba, kita putar dulu pisaunya. Lagi ini pakai tangga biar nggak ngangkat-ngangkat, kita tinggal dorong aja ke depan kanan. Kita keluarin guys. Aku udah berbentuk lagi nggak makan guys. Ini kolam kita semua di sana. Kolamnya banyak sekali kan. Yang keluarin plastik. Ano mo kayo? Ano? Ano kayo? Ako. Ha? Ako. Ako. Ano ko? Ito orangnya guys.